Чӑваш Енри професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисенчи вӗрентекенсене «Манӑн чи лайӑх класс сехечӗ» конкурс пӗрлештерчӗ. Вӑл Шупашкарти электромеханика колледжӗнче иртрӗ. Икӗ тур хыҫа юлнӑ ӗнтӗ. Финала тухассишӗн 22 вӗрентекен тупӑшнӑ. Вӗсенчен вуннӑшне суйласа илнӗ. Хальхи тапхӑр чи явапли ҫав вӑхӑтрах кӑсӑкли те. Вӗрентекенсем аудиторипе ку таранччен пӗрре те тӗл пулман. Ҫавӑнпа пӑлханнине никам та пытармасть. Александр Ильин конкурса хутшӑнакан пӗртен-пӗр арҫын. Унӑн сӑмахӗпе хальхи ҫамрӑксем ҫӗнӗ технологисемпе туслӑ. Уроксем кӑсӑклӑрах пулччӑр тесен вӗсемпе анлӑрах усӑ курмалла. Хам классен часра пысӑк театрӑн музейне, 3D музейне кӑтартрӑм. Камӑн укҫа ҫук ӗнтӗ Мускава кайса пӑхса килме тенӗ пек. Компьютер урлӑ пӑхаҫҫӗ, телефон урлӑ кӗрсе и музейне пӑхаҫҫӗ, и мӗнле хӑй театр пысӑкки, мӗнле сценӑсем унта, мӗнле комнатӑсем пур. Интернет урлӑ кӗрсе пӑхма пулать. Вот уроксене ҫавӑн пек ирттерме тӑрӑшатпӑр эпир халь. Ачасемпеле, ҫӗнӗ технологисемпеле, ҫӗнӗ подходпа ӗнтӗ ӗнтӗ. Конкурса хутшӑнакансенчен чи ҫамрӑкки 22 ҫулти Анна Симакова. Хӗр Шупашкарти строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче вӑй хурать. Ҫав вӑхӑтрах республикӑри Волонтеры Победы юхӑма ертсе пырать. Вӑл вӗренекенсене вӑйӑ урлӑ ӗҫе явӑҫтарчӗ. Ҫакӑн евӗр конкурс Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртет. Ӑна театр ҫулталӑкне халалланӑ. Ҫавӑнпа тӳресен йышӗнче сцена ӑстисем. Классӑн чассине пӑхса ларатӑп та ман хамӑн та темле ҫавӑн пек идейӑсем пур. Питӗ интересно направлять тӑваҫ. Кунта даже вот творчество енӗпе питӗ направлять туса пыраҫҫӗ. Ҫав искусство енӗпе вӗт-ха ҫын искусствӑсӑр вӑл мӗнле калас, илемсӗр пулнӑ пек туйӑнать, кӑмӑлсӑр пек пулнӑ пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та ку вӗсен хӑйсен ӗҫӗпе пӗрле, искусствӑпа пӗрле явӑҫтарса питӗ тимлӗ направлени парса пыраҫҫӗ. Тӳресем Наталья Кириллова ӗҫне ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ Шупашкарти электромеханика колледжӗнче вӗрентет. Ыттисене те тӗрлӗ номинацире чысларӗҫ, парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Педагог ӗҫӗ сӑваплӑ, ҫав вӑхӑтрах йывӑр, терӗҫ пухӑннисем. Ҫавах та чуна парса вӑй хуракансене нимӗн те хӑратмасть. Ӗҫре ырӑ самантсем чуна ҫӗклеҫҫӗ, вӑй-хӑват кӳреҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Лидия Галактионова, Семен Антонов.